Ay, muchacha, se está quemando la casa. Ay, muchacha. Entonces ahí, si tú quieres hiper nuevo, Véngase. si es hiper nuevo, me cobrarían unos 50, digamos, así. Véngale. Voy a tirar pichín, ya vas a ver. Déjame. Ay, mira, pues. Aquí está. ¡Oh! Para ahí va. ¡Ah! Hello. Hasta latas quiere tirar Alejandro. ¡Uy! Mira la raya, vi. Ah, sí. Mira el juego, ve. Brinca, Ah. mira. Alejandro. Brinca, mira el juego. ¿Ah? Con gaseosa, Carlos. La voy a tirar con gaseosa. Tíralo, pues. Va a tirar. Venga, venga. Tirarlo, pero no se quema, chaval. No lo tira. Con agua no se quema. Dale, tíralo. Tírala. Ahí van a estar los malvaviscos. Vamos a asar peligüey. Que como está haciendo frío, necesitamos calor. Hojas de coco, volados de coco. A la Marcela no le gusta que boten la basura ni que cambien la basura. No, quemamos hojas de ocote. Pringando ya está ya, mucha. Pringando, siento que está. Ufa. Pase, pase, pase. Ay, Dios, Chalito. Si uno de esos cambia yo también. Ya 50. Y cambiando se van, man. Ah, va el otro y va el otro. Pase, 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 no. Para allá no, Alejandro. Es una parte, man. ¿Y qué habrá visto en el suelo? Digo. Ay, mamá. Y el pollo muriéndose. Y Alejandro lo mira. Mira lo que me hizo pues allá, pues, allá entrando a comprar queso. ¿Quién vos? Yo. Viva. Déjalo del pollo que Pase, pase, hijo. Ay, déjalo, por decir. Allá. sacrificio porque coman queso. Ay, pobrecita, la Dianita, la Dayanita, mucha. Ale. Pero ya me lo quité. Mira, ¿viste el juego? Ahí, Carlos.